Avele kwinkundla kamantye yaseGermiston amagosa phezulu kwisixeko saseGoroleni ngezityholo zobuqhophololo norhwaphilizo. Siza kuwiswa ngomso isigwebo kwityala lentlekele eyasuba imiphefumlo yabantwana abangama-21 kwindawo yentselo yaseNyobeni kuGompo ngo-2022. Sinibulise emakhaya kandandambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Ivele kwinkundla kamantye yaseGermiston intloko yamapolisa aseGoroleni enqunyanyisiweyo uJulius Mkhwanazi wayesakuba ngumlawuli wesi sixeko Imogen Mashazi, intloko yenkonzo zomthetho uKemi Behari kwakunye nentloko enqunyanyisiweyo ejongene nemiba yezabasebenzi kwesi sixeko uLinda Xasheka ngokuphathelene nezityholo zobuqhophololo norhwaphilizo. Ukanti uJulius Mkhwanazi kwakunye noKemi Behari banikwe ibheyili lenkundla, kanti Imogen Mashazi uyalelwe ibheyili ngenxa yokungaqinisekiswa kwedilesi yakhe. Ukanti iinkcukacha ezithe vetshe ngeli nqaku sawuphinda sibuye nazo. Bavele phambi kwenkundla kamantye yaseWestonaria namhlanje oozamazama abangaphezu kwama-200 abatyholwa babanjwa ngolwesibini kumgodi waseLosberg Kloof kwiphulo le-Operation Prosper eliquka ii-arhente ezahlukeneyo zonyanzeliso lomthetho ezibandakanya inkonzo yesipolisa, umkhosi wezokhuselo kunye nezinye arhente ezilwa ukombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. Ukanti eli tyala lihlehliselwe inyanga ezayo. Lihlehliselwe uLwesihlanu weveki ezayo ityala labarhanelwa abathathu kwityala lokubulawa kwabantu kwindawo yoogobityholo iJumpers esisithathu uMichael Mesting, uRamoni Maikutlo kunye noMulibedi Mosia bavele nje kancinci kwinkundla kamantye eRhawutini, nalapho bajongene namatyala aliqela naquka ukubulala nokuzama ukubulala. Iingxelo zithi abarhanelwa bebephakathi kweqela labantu ababalelwa kwi-10 nababehamba ngequantum nabavulela ngerhuluwa kubahlali kule ngingqi yoogobityholo. Ngabantu abali-13 ababulawa ze abanye bonzakala. Iintsapho zamaxhoba esiganeko sendawo yentselo eNyobeni eScenery Park kuGompo nesasuba imiphefumlo yabantu abatsha abangama-21 zilindele ukuva isigwebo senkundla ngomso ngethemba lokufumana ubulungisa emva kweminyaka sehlayo esisehlo. Inkundla yaqokelela ubungqina kumaxhoba asindayo, iingcali, abaphandi kwanomnini-ndawo uSiyakhangela Ndevu nongazange afune ukuthabatha uxanduva ngesi siganeko. Yiminyaka 4 iintsapho zamaxhoba aseNyobeni eshukuxa intlungu yokuswelekelwa ngabantwana kule ndawo yentselo. Kungoku nje iintsapho zilindele ukuva kokuba igweba ngelithini inkundla emva kokuqukumbela uphando lwayo. We are in fear. We are in doubt because we do not trust the justice system of South Africa. You will remember what happened into the previous case. Everything was put on table that was pointing to the owners of the tavern to have wronged in selling alcohol to the underage. But you could remember the sentencing. So Friday, we are so fearful of Friday. Ezi ntsapho zithi ngaphandleni kokufuna ubulungisa zikwafuna inkundla izicacisele ngeyona nto yaqhubekayo eyakhokhelele ekubhubheni kwabantwana bazo, yaye lowo ungunobangela jongane nengalo yomthetho. Imina ngolwesihlanu mna ndinguNeliswa Boyi ndilindele isigwebo esifanelekileyo. Ndilindele kuba sazi abantwana bethu babulewe ngubani, ebabulala kanjani. Xeshikwenu Siyakhangela Ndevu esithi uyilungele imiphumela yokuqukunjelwa kophando njengomphathi wale ndawo ekwakholelwa okokuba umthetho uqhube kanye ngale ndlela ekwakufanele okokuba uqhube ngayo. Ibinde kakhulu ijeni. Buyayiqaphela kahle i-inquest is not a criminal trial, it's an investigation. So I represented myself and I've done a very good job. Akho nto ndilinileyo ibhadlileyo inokwenzeka ngomso because
even if bangathi masiye kwi-criminal trial, izaphinde ibe ngala manqina amanye ibesenza le nto enye kule 4 years konke but le azawuza nayo. So to me ibonakala ngathi ngoku sisiphelo sayo yonke le nto kufuneka ibe kanti yenzekile. So sisiphelo sayo whatever ruling eyenzekayo phayana iyogqibela. Kambe izindululo zenkundla ke kulindeleke okokuba zidandalazise ukuba ingaba kuza kubakho utshutshiso kusini na. Mongameli Cyril Ramaphosa ulandisile ixesha eliqingqiweyo lengxelo yokugqibela yekomishoni yophando kaJaji Madlanga nephanda iziganeko zorhwaphilizo nongenelelo lwezepolitiko kwinkonzo yesipolisa nakwinkqubo yezobulungisa kweli. Oku ke kuthetha ukuba ikomishoni kaJaji Madlanga iza kufaka ingxelo yayo yokugqibela ngomhla we-16 kuNovemba endaweni yomhla wama-31 ubuqingqiwe ku-August. Kulindeleke le komishoni iqoshelise bonke ubungqina phambi kwayo ngomhla wesibini ku-Okthobha phambi kokuba ihambise ingxelo yokugqibela. Mongameli Cyril Ramaphosa uyothulela umnqwazi le komishoni ngomsebenzi wayo omhle esele wenzile ukuzakuthi ga ngoku. Umbutho iMarch and March uphehlelele ngokusesikweni namhlanje imigushuzo echasene nabemi bangaphandle abangenamaphepha mvume okuhlala kweli neza kubanjwa rhoqo ngeveki. Lo mbutho waqala le migushuzo kwinyanga ezimbalwa ezidlulileyo ze wabeka umhla wama-30 kuJuni owanikwa uphumaphele abafudukeli kweli. Sizoklina izwe lethu. Abantu bafa la befela izwe lethu ukuthi kuze kube khona ukukhululeka sibanjwe abelungu. Ebethesa ezitalatweni zelokishi zephondo laKwaZulu-Natal, amalungu ombutho iMarch and March eqhuba imigushuzo echasene nabemi bangaphandle abangenamaphepha mvume okuba kweli lizwe. Inkokheli yalo mbutho uJacinta Ngobese Zuma wenza isibhengezo kwimingcelele yangomhla wama-30 kuJuni sokokuba le migushuzo iza kuqhuba rhoqo ngoLwezine kwilinge lokufaka uxinzelelo kurhulumente okokuba athabathe amanyathelo ngale nyewe. Siyafisa ukuthi abanikazi bazi izitolo noma laba abaqashe kubona kube ibona abazolithatha izitolo zibuyele ngakubona bona ongenani baphinde ezweni labo ngoba manje thina amathuba omsebenzi asisawatholi asisakwazi because uma ngabe beqasha umuntu noma ozoshanela endlini yabo lapha esitolo bathatha umuntu okuwumuntu wangaphandle. Lo mbutho uthi liselincinane kakhulu inani labafuduka abaphindele emazweni abo yaye isenkulu indima ezakuhanjwa ukuqinisekisa okokuba kufunyanwa isisombululo kule nyewe. Engakusho ukuthi asikakafiki la esithi sicolisekile khona ngoba mangabe uyabheka nje basabancane kakhulu abantu asebahambile mangabe ubheka ukuthi ba ama-millions nama-millions abantu abala izweni ngokungemthetho kahle kahle ngisho inamba yabo ayaziwa. Mawubheka futhi sikhala ngokuthi isakhona lento ukuthi abantu abangene ngama-passport kuphela badinga ivisa nje umuntu angafika ethi ngiveza i-passport. OkaNgobese Zuma ukwathe bengabemi boMzantsi Afrika bayalixhasa ikhwelo elihlatywe ngabemi baseZimbabwe lokuqhankqalazela imingeni abajongene nayo ngaphantsi kwenkokheli yelizwe labo uMongameli Emmerson Mnangagwa ngomhla wama-31 kuJulayi. Ukwathe olu qhankqalazo baza kulixhasa ngokupheleleyo nangoxolo yaye kuza kubakho ucwangco, akukho mntu uza konzakaliswa. Abahlali baseClarinet eMpumalanga bathi badikwe yokosa ngoko ke bafuna abanini izivenkile abangabemi bangaphandle baphume baphele kule ndawo kulandela ukusweleka kwamalungu osapho amabini nerhaneleka ukuba kwenzeke emva kokuba betye iibhiskithi abazinikwe ngumnini wevenkile wasemzini. Esi siganeko siqinise izikhalazo zoluntu malunga nabemi bangaphandle abafudukela kweli ngokungekho mthethweni kunye nokungabikho kokungenelela karhulumente. Abahlali batyhola amapolisa ekuhlaleni ngokusilela ukuthatha amanyathelo aqatha ngokuchasene nokuthengiswa kweziyobisi kunye namazinga aphezulu. Kanti xa sibuyela kwinqaku lethu lokuqala ivele kwinkundla kamantyi yaseGermiston intloko yamapolisa aseKuruleni enqunyanyisiweyo uJulius Mkhwanazi wayisa kuba ngumlawuli wesi sixeko Imogen Mashazi, intloko yenkonzo zomthetho uKemi Bihari kwakunye nentloko enqunyanyisiweyo ejongene nemiba yezabasebenzi kwesi sixeko uLinda Xasheka ngokuphathelene nezityholo zobuqhophololo norhwaphilizo. Kanti uJulius Mkhwanazi kwakunye noKemi Bihari banikwe ibheyili lenkundla kanti Imogen Mashazi uyalelwe ibheyili ngenxa yokungaqinisekiswa kwedilesi yakhe.
Laba bobane namhlanje bavele enkundleni ngezityholo zobuqhetseba norhwaphilizo kulandela ukubanjwa kwabo ngokuhlwa kwayizolo. Eli tyala ligxile kwizityholo zokuba amagosa aphezulu asekuruleni kuquka uMashazi amkhusele umkhwanazi kwisenzo soluleko. Ezi zityholo zivela kwizindululo zecandelo lophando lwamapolisa elizimeleyo zokuba umkhwanazi ajongane neenkqubo zoluleko ngezityholo zokuba nesandla ekuncedeni uVusimuzi Cat Matlala ukuba asebenzise izibane eziluhlaza zesixeko. Igqwetha likaMashazi liphikise ngelithi uMashazi kufaneleke ayifumane ibheyile. They've got no other reason to keep her in custody, to go check the visas, and that we can proceed with it now. UBehari utyholwa ngokukhusela lowo ibesakubalisekela lentloko yesebe lamapolisa asekuruleni uJulius Mkhwanazi kwisenzo soluleko. Inkundla ithe yaqhuba nesicelo sakhe sebheyile. I will not attempt to evade trial, and I know the consequences of evading trial. And these are that my bail money will be forfeited to the state and the warrant for my immediate arrest will be issued by the family. uMashazi kunye nabanye abatyholwa ababini nabo batyholwa ngokuba badlale indima ekukhuseleni umkhwanazi ojongene nemingeni eyahlukeneyo yezomthetho. Umkhwanazi unikwe ithuba lokufaka isicelo sebheyile namhlanje. I'm pleading with and begging with this court to proceed to assist us in this instance, considering the circumstances, personal circumstances that are briefly set out before this court, and which I intend to bring before you, Your Worship, in our bail application. I further undertake to comply with each and every bail condition that the court may seek to impose should it see fit to grant me bail. 34. As regards the amount of bail, I am able to raise an amount of approximately 10,000 rand, but of course will be able to raise a further amount through loans from family and friends, which loans I will have to repay. Inkundla igqibe ekubeni uBehari nomkhwanazi bayifumane ibheyile. Masipala wesithili saseMgungundlovu kwiphondo laKwaZulu-Natal ubambisene neminye imibutho eyahlukeneyo uphehlelele ngokusesikweni namhlanje ibhunga elichasene nolwaphulo-mthetho kwilinge lokulwa ulwaphulo-mthetho. Eli bhunga liza kuba likhubalo ekunikeni ingqwalasela kwimingeni yolwaphulo-mthetho ekuhlaleni ze lize nezisombululo. Uluntu liyabongozwa ngekuba ludlala indima yalo ngokubambisana neli bhunga. Umasipala wesithili saseMgungundlovu ebambisene nazo zonke iarhente ezilwa ulwaphulo-mthetho ugqibe kwelokuba uphehlelele eli bhunga lokulwa ulwaphulo-mthetho nanjengoko ulwaphulo-mthetho luthande uqatsela kulo mmandla. Abakwantsasana bathi banethemba lokuba eli phulo liza kuzala amathokazi ukulwa nezinga eliphezulu lokubulawa kwabantu kulo mmandla nezinye iziganeko zolwaphulo-mthetho. Amacala ke akhuphukile ukubulawa kwabantu amamede ukushaya ngenhloso yokulimaza leyo sikubiza nge-assault GBH bese kuba ukushaya lokho sikubiza nge-common assault ukushaya ngenhloso yokungalimazi. Urhulumente wephondo uliqhobele izandla eliphulo watsho esithi kuza kufuneka linwenwe kwikona zonke zeliphondo ukulwa ulwaphulo-mthetho. Umgungundlovu spiritually ilona khaya elikhulu isona sibaya la KwaZulu-Natal ngwama headquarter asemgungundlovu. So uma iqala le council izolontshwa la ngobuhlakani bakho meya ne collective kwenza umsebenzi wesizwe ubelula nokuthi isimo sihambe kahle. Usekela mphathiswa kwiofisi kamongameli umnumzana Kenny Morolong uliqhobele izandla eliphulo watsho yabongoza uluntu ukuba lusebenzisane nearhente zogcina umthetho ukulwa ulwaphulo-mthetho. The responsibility for creating safer communities cannot lie solely with the police or government. It requires the active involvement of business, faith-based organizations, traditional leaders, civil society, community structures, young people and every citizen who believe in a safer and more prosperous South Africa. Ukanti uluntu lwaseMgungundlovu luthi luza kutsho lufumane isiqabu nanjengoko lo mmandla sele uthande ukuba sisigqubu solwaphulo-mthetho.
Abahlali kunye namaqela achasene nabemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni bathi iminyaka behlaba ikhwelo kurhulumente kuba aqinisekise ukuba iyamiliselwa imithetho ejongene nokungena kwabemi bangaphandle kweli. Bathi uninzi lwamashishini abemi bangaphandle asebenza ngaphandle kwamagingxigingxi ngelixa abemi beli betsala nzima ukufumana imisebenzi. Batyhola urhulumente ngokuzibethisa ngoyaba izenzo zabemi bangaphandle abashishina kulo mmandla ngokungekho semthethweni abo bathengisa ezitalatweni zaseBellville eKapa. Bathi kunzima ukushishina ngenxa yolwaphulo-mthetho olugqubayo kule ndawo kwaye batyhola abemi bangaphandle ngokuba negalelo kolu lwaphulo-mthetho. Abantu okokuqala bayakuxelela uba akho nendlela ohamba eBellville sizozothini. Akho pavement eBellville and iBellville iyanuka, iBellville imdaka, iBellville inemisinje, akho nto right ever since yaba iBellville yamaSomalia. Bathi yiminyaka becela urhulumente ukuba angenelele ukulwa ulwaphulo-mthetho kule dolophu, kodwa nangoku izikhalazo zabo azithathelwa ngqalelo. Siyaphambana nyhani ngoku ngoba siyaphambana kubo. It's because akukho mntu. Kodwa when it comes to foreign nations, ubekeza bethi phone call yayi-1 amapolisa atshapha endlu umkhosi. Kungoku nje bamemelela ukuba bonke abemi bangaphandle abakweli abaneempepha nabangenazimpepha ukuba balifulathele eli. Some documents are fraudulent, you understand? We all know that our Home Affairs is corrupt into the core. So we can't allow to say there's people who've got documents only to find out some of them they're using one document for all of them. Kwaye ngoku aba bahlali barhorhisa ngokuzithathela umthetho ezandleni. Manbabe ngazibini ke kuwe Madikela noNcuthu ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wami apha ekhaya. Ndikwamkele ke kwiqonga lam leMozulu. Mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ke ndeyenzwakazi yabathembu ngokubanzi ke masiphawuleni yenjenje iMozulu. Mzontsundu sivula ngomfanekiso wokuqala ogxila ngokuqatha ke kwiziganeko kaloku zemvula nomoya nje ezweni jikelele. Uyawuphawula apha ekhaya uba noko limaxongo futhi izulu kakhulu phaya kwintshona yelizwe. Ndawo ezinintsi futhi ezizinze mpela encamini phaya kooFixburg ekuseni lonqele kakhulu qhekazisa amazinyo kakhulu ngalo maqondo okutshisa phantsi kakhulu nalo lonke nje futhi lapho lase-Free State indawo ezininzi futhi eMpumalanga nakumazantsi phaya eLimpopo. Ngokubanzi ke mbukeli wam masijongeni ke amaqondo wethu kaloku aphantsi naphezulu. Siphawula iphondo lokuqala eliphaya lona ephondweni laseMpuma Kapa. Ndawo ezininzi ke zithanda ukuzinza kakhulu phaya kumantla kakhulu nombindi nentshona kwelaa phondo njengapha koorhafu ekuseni nawo kumoya ubhudla ngokuqatha kakhulu napha kumbindi futhi ekalandokhwe yingqele ngeyona ndlela phaya ngo-5 degrees. Baphile ngolu hlobo futhi kwiphondo lapha eFree State kuyacwenga kakhulu ke mbukeli wam phaa kwiindawo eziphakame kakhulu kwelaa phondo njengaphaya kooSasolburg nazo zonke nje ezanginqi phaya kooFrankfurt amaqondo asephantsi ngeyona ndlela phaya kuyabanda ngo-5 degrees. Baphila kanje futhi ephondweni ke mbukeli laphaya kaloku entshona Kapa ndawo ke ezikumazantsi futhi nentshona kwelaa phondo wena ozinze phaya eKapa lodumo futhi yingqele kakhulu naphaya eWorcester amaqondo asanciphile ngaye futhi lo 6 degrees benjenje futhi ephondweni mbukeli wam laphaya eNorthern Cape kwezo ndawo ke sente kakhulu kuba kumazantsi futhi naselunxwemeni phaa kwelaa phondo njengaphaa kooSpringbok ekuseni futhi qaba ngamafu mpela naphaya kumantla futhi eAlexandra Bay neziphaluka ekuseni kusabanda ngo-10 degrees. Baphila kanje futhi ephondweni ke mbukeli wam laphaya eNorthwest kucwenge kakhulu kwiindawo ezininzi phaya ke kumbindi nempuma kwelaa phondo njengaphaa kooKlerksdorp ngexesha labo lasekuseni phaya kuyabanda ngamaqondo phantsi ka-4 degrees. Nantsi futhi imozulu ke mbukeli wam ephondweni futhi laseGauteng kwezo ndawo kakhulu ezininzi zelaa phondo kucwengile futhi yonke lava kwedila laphaya ngomso kwiindawo ezininzi njengaphaa kooJohannesburg futhi nakoobonkonspruit ekuseni kumyoli phaya ko-17 degrees. Nyuka nam ngokubanzi siphawule phaya ephondweni ke mbukeli lapha koLimpopo. Ndawo ezininzi ke ezikwintshona futhi namazantsi kwelaa phondo njengaphaya eThabazimbi ekuseni futhi Polokwane embini kwelaa phondo kuyabanda kakhulu phaya ngaye futhi la 8 degrees. Nantsi imozulu mbukeli futhi ephondweni laphaya eMpumalanga kwezo ndawo ezikumantla futhi nentshona phaya kwelaa phondo buseMiddleburg ekuseni phaa kubanda kakhulu ngo-4 naphaa kooMbombela futhi neziphaluka kuyabanda futhi ekuseni bevuswa nguye ke futhi la 8 degrees. Vume ekhayeni ndivale ndisonge imozulu ke phondo lokugqibela ke eliphaya KwaZulu Natal. Indawo ezininzi ke futhi ezikumantla phaya njengasekuseni futhi inkwankca kakhulu ngo-3 degrees koNewcastle nakwindawo ezininzi phaa kumazantsi kuyabanda nje yonke emva kwemini iyangomso. Mna ndikuthanda kangaka xeshela imyoli. Kamnandi mawethu.